við læðumst hægt og hljótt á tám í hvert sinn er við ræðum. Í hvern persónu nú skal ná, því nóg er starf í bænum. Og hafa skal fæði fín, og finna allt sem nú er tín. Já, allir að læra að meta það, mann alltaf Kasper og Jesper og Jónatan.